Rosario, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, mengawa king Sasalpantaya na ku man king King Anak nang bugtung nang Ginu tamu, mengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait yang nuan Maria Birhen, linasa lalam ning upaya Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete ya at mikutkut. Tinipa ya kareng mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, mepaitas a banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampo mengamate. Sasampantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pamamatawad da ring kasalanan, at king pangasubli ding bie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mi paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Dios Espiritu Santo. Antimo sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni, mangga man king alang angga. Nasa. Ing misterios ning lungkut. Mumunang misterios ning lungkut, ing pamanalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mi paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Dios Espiritu Santo. Antimo sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at iyuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Santisimo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen ning Lourdes, panalangin mu kami. San Ignacio de Loyola, panalangin mu kami. Ing kaduang misterios ning lungkut, ing pangabatbat nang Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu ke king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka ning grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka ning grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka ning grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka ning grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka ning grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka ning grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka ning grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka ning grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka ning grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka ning grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at iyuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Santisimo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen ning Lourdes, panalangin mu kami. San Ignacio de Loyola, panalangin mu kami. Ing katlung misterios ning lungkut, ing pangapotongan nang Jesus king koronang suksuk. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at iyuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Santisimo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen ning Lourdes, panalangin mu kami. San Ignacio de Loyola, panalangin mu kami. Kapat a misteryos ning lungkut, ing pamamusan nang Jesus king krus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu ke king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka ning grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka ning grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka ning grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka ning grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka ning grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka ning grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka ning grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka ning grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka ning grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka ning grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at iuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Santisimo Cristo del Perdon, Pakaluluan mu kami. Birhen ning Lourdes, Panalangin mu kami. San Ignacio de Loyola. Panalangin mu kami. Kalimang misteryos ning lungkot, ing pangamate nang Jesus king krus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Dios Espiritu Santo. Antimo sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, iuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalu a ring mangailangan king kekang pakalulu. Santisimo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Birhen ning Lourdes. Panalangin mu kami. San Ignacio de Loyola. Panalangin mu kami. Metung a bapurain a parangal king kalinis-linisan a pusu nang Maria. Bapurain a Indung mapamakalulu, bie ampong yumung mangapanaligan mi. Bapurain a ikang ausan mi, pepalakuan a anak nang Eva. Ikang angis na wan ming malalandanan king karinan ning lua, nga manawari patulunan ming balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus ne ing pangalaku mu keti sulip, pakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atyan mu, o malugud, o makamakalulu, o Santa Maria Birhen a mayumu. Panalangin mu kami, O Santa Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu. O Dios, sampat ning bugtung mung Anak, king bie at kamatayan at pangasubli nang mebie, pikibutan mi pekalam ing kekaming ablas ning bie alang angga. Daptan mu pu sana pu king pauli ning pamimigaganaka mi karing misterios ning kasantusan a Rosario ning Birhen Maria, atuldan ming akalam da at laing akantan ing pangaku ra, king kauli mu ning Kristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, Espiritu Santo. Amen. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Ring Nobenaryo kang San Ignacio de Loyola, katlung aldo pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, sisisian ku at pagbitkilan king mabilug kung pusu ing sablang pamikasala ku keka. Uling ikang Dios ku at kayapan kung alang angga, at uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu. Tatantu kung matibe, e na miuman mikasala, at king saup ning mal mung grasya, lisian ku't isakwil ing sablang makawili king pamikasala. Yaduan ku naman ing kapatawaran mu king sablang kasalanan ku, anti muri ning mal a grasya mu, ban apalsintan da ka't asuyuan king kekaban ning bie ku. Amen. Panalangin king aldo-aldo. O malugud ming San Ignacio de Loyola, santong patron na ning kekeng parokya, manalig ke king kekang kabanalan at bie apostoliko, mamaus ke king Dios a Ibpa tamu, lalam ning kekang kasaupan, ing mibie-bie kami king tune bie Kristiano, agpang king tungkulan ning kabilian mi. Bisa keng magbiasa king turu ning Ebanghelyo. Bisa kami namang sumuyu king misyun ning Santa Iglesia, king pangkalat na karing sabla ning Ebanghelyo. Amen. Katlung aldo. Kayumu-yumuan a Jesus, king maruruk mung kapagnasan, king lugud da ring kekang lelangan, binie mu kekami ding utus at liparan a sukat ming tuntunan at tuparan. Ing luguran mi ya ing Dios king mabilug ming pusu, king mabilug ming kaisipan at sikanan. At luguran mi ya ing para ming tau, antimo king sarili mi. Daraun mi la keka ring meritu ning patulunan ming i San Ignacio de Loyola, lalung-lalu na ing mikakaluku nang lugud, at king uli na niti, antimo waring serafin a meging tau, alang aliwang pangisnawan na, nune ing lablab ning banal a lugud, peparikil na ing sablang dapat na, amanu ampon isip, king lusuk nang ikaligaya ning Dios, at pignasang pekaablas ning keyang lugud. Ing dakal pa sanang lugud at binili na ing pangabitasan ning keyang kaligtasan, ketang mayupung pamanyuyu king Dios. Aduan mi keka, O Ginu, ipagkalub mu sa kekami ing metung mu mang lipatu ning banal a api ning patulunan ming Serapikong i San Ignacio de Loyola, at ing grasyang aduan mi keka kaniting nobena, nung ikaligaya king Dios at makakayap karing kaladua mi. Amen. Panalangin aldo-aldo. O Dios a Ibpa mi, tinubud me ing Anak mung Jesus, anting propeta, ban turu at manaral kekami, anting pari, ban manalangin para kekami at kambe mi, at anting ari, ban sumuyu kekami. Sasalpantayanan da ka, parangalan da ka, at pasalamatan da ka kaniting pamagnobena mi, at misa ampong fiesta. Lalu nang kayampunan ning patron ning parokya mi, San Ignacio de Loyola, king lalung ikasulung ning bie Kristiano, king sarili, pamilya mi, at king komunidad. Aduan mi uli nita ing grasyang kailangan mi kaniting banal ming kapagnasan, king bie at king alang anggang pangkabus, at king kekeng kapagnasan kaniting nobena. Kanita potang datang na ing tauling oras ning bie, akamtan mi mu naman sa ing banal a masampat a kamatayan, lalam nang kayampunan ning nuan a indung kapilan man Birhen, i San Jose, at ing malugud ning patulunan i San Ignacio, aduan mi king lagyu na, namu ning Kristong Ginu mi. Amen. Aduan tamu ngeni ing grasyang pagnasan. Litanyas nang San Ignacio. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua. Pakaluluan mu kami. Dios Anak minyaklung king yatu. Pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo. Pakaluluan mu kami. Santa Trinidad, metung a Dios. Pakaluluan mu kami. Santa Maria. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Ignacio, mignasa king lalu nang ikaligaya ning Dios. Ipanalangin mu kami. San Ignacio, malablab a sinta king Ginu. Ipanalangin mu kami. San Ignacio, tiru ning Banal a Espiritu. Ipanalangin mu kami. San Ignacio, taimtim a manalig kang Maria. Ipanalangin mu kami. San Ignacio, milalablab king pigagap para karing kaladua. Ipanalangin mu kami. San Ignacio, maganakang kakaluguran ding magdusa at makasalanan. Ipanalangin mu kami. San Ignacio, masipag mikalat king obra ning apostolat. Ipanalangin mu kami. San Ignacio, inspiradong talasulat ding libru ning banal a pamagsane. Ipanalangin mu kami. San Ignacio, patulunan ding banal a pamagsane at ding bale para kareting pamagsane. Ipanalangin mu kami. San Ignacio, malugud ming ibpa at kambilan. Ipanalangin mu kami. San Ignacio, talaturu a uliran king ganap a kapamintuan. Ipanalangin mu kami. San Ignacio, malugud king kalukan at kahinhinan. Ipanalangin mu kami. San Ignacio, maestro at palabung king pamagaral king pamanalangin. Ipanalangin mu kami. San Ignacio, talaturu king pamagdili-dili at pamisauli king sarili. Ipanalangin mu kami. San Ignacio, uliran king katapatan at tiwala king Dios. Ipanalangin mu kami. San Ignacio, ibpa ding santos at martires. Ipanalangin mu kami. San Ignacio, kekaming aligan king banua. Ipanalangin mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Patawaran mu kami, O Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami, O Ginu. Ipanalangin mu kami, O San Ignacio de Loyola. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pangaku ning Ginu tang Jesucristo. Tauling panalangin. O Dios a Ginu mi, alang anggang kayapan at pakalulu, pablasang tinggap ku keka ing kayapan kung katutubu, at ing aliwa pang makapasubaling kalam atyu ngeni kaku. At uli ning magnasa kung wagas pasalamat king kekang pakalulu, ibabalik kung pasibayu ing sablang binye mu kaku, antimo nung makananu nang inagkas ning maligaya ming patulunan i San Ignacio de Loyola, king kabud pusu na't labi. Kunan mu, O Ginu, at tanggapan mu ing sablang katimawan ku at andanan, kaisipan at pamanalastas, kaburian at sablang kayatinan, at ing sablang atyu kanaku. Amen. Amen. Pakiwangis ke king taung menalakad bale babo ning batu. Ing Ginu liguran ne at penagaulian, pepasuluran ne king gani ning ligaya. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king ban mikalat ing maragul nang ligaya ning kekang lagyu, pepasiknangan me ing Santa Iglesia mung makipamuk keti king yatu, karing bayung kawal at alagad nang San Ignacio. Pagkalub mu sa kekaming alang angga king kasaupan at alimbawa, ing mabiasa keng makipagkal keti king yatu, karing kasalang ning kaligtasan mi, angga ketang apakiabutan mi ing magtagumpe kambe nang San Ignacio de Loyola karing banua. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Mayap a bengi pu. Mayap a bengi pu. Idaun taya pu ing misa ngeni para king intentions da ring hermanidad. Brother Roger Tapang and family, Sis Rita Bundalian and family, Brother Junior Lozano and family, Sis Maricris Bognot and family, Mr. and Mrs. Larry and Vicky Sanguiento and family, Brother Noel Sapanta and family, Mr. and Mrs. Angelito and Miss Santiago, CM Flowers and Event, Ansing De Leon and family, Mr. and Mrs. Manuel Alera and family, Renan Meliton Carandang and family, Aristides Aison and Raul Aison, Roy Aison and family, Ryan Aison and family, Joselito Bago, Alfonso De Leon, Noli and Lucia Magbag and family, Raymond Garcia and family, Thea Marie Benson and family, April May Aizon and family, Irene Luwat and family, Justine Manehe and family, Elizabeth Pineda and family, Girly Lising Ramos and family, Alex Limyak and family, Eileen Punzalan, Jay Samson, Loida Quizon, Zanaida Mercado, Andy Porras, Freddy Enriquez, Harvey Perez, Mila de la Cruz, Regina Anunciacion, Guillermo Jacinto, Joseph Sanchez, Maggie Perez, Catherine Benson, Suzette Benson, Bern Cruz, Frank Cantigo, Ernest Ventura, Edward Patrick Sapanta, Maria Ana Pascual, Bonita Castañeda, Angie Canlapan, Evangeline Esguerra, Faye Nunag, Gloria Richmond, Neila Carrion, Mary Ann Sinamban, Liza Alfonso, Perlita Pelma, Juvie Enriquez, Mrs. Carmelita Punzalan and family, Mrs. Janet Carpenter and family, Raquel Limyak and family, Galicano Enriquez Jr. and family, Erlinda Fernandez and family, Edita Martinez, Emily Ventura, Porfiria Pangilinan, Rosita Miklat, Raquel Ramos, Emilia Enriquez, Dolores Valencia, Leticia David, Engineer Jojo and Mrs. Agnes Adizas and family, Joseph and Marifer Santos, Zoraida Lusung, Leonardo and Amelia Castro, Dory S. Pineda, Paul de la Cruz, Elenita Lacson, Carmen Pineda, Irenea Pineda, Estrella Cosme, Josel Ronquillo, Myla Francisco, Honorable Benjamin Peña, Honorable Hetzel Manusig, Honorable Abraham Cunanan, Honorable Larry Castro, Honorable Nora Enriquez, Honorable Arthur Valencia, Danilo Peña, Janet Villapaña, Ana Grace Antigo, Elvira Lalic, Marlene Malari, Ruben Saliling, Maribeth Hernandez, Hismine Hipolito, Jennifer Amio, Anita Pangilinan, Jeanette Mia, Lita Delfin, Dolly Sigua, Corazon Zamora, Dominga Marimla, Lydia Gana, Violeta Mia, Noel Careso, Emeraldo de la Peña, Francesca Embalsado, Sally Cayabyab, Nenito Bularan, Presi San Pedro, Rachel Lanara, Merce Soriano, Rosalie Rodriguez, Mr. Sherwin Catris and family, Mrs. Elminda Kamaya and family, Cortez and Puño family, Janet Luanzon and family, Mary Grace Rodriguez and family, Louis Matawaran and family, Santo Niño Devotion Group of Saint Sebastian of Woodside, New York, Redentor Simbulan and family, Ricken Ramos and family, Ofelia Gabriel and family, Nestor Regala and family, Catalina Galang and family, Gloria Lopez and family, Grace Del Rosario and family, Vilma Manalese and family, Josefina Benson and family, Jel Bernardo, Brian Mendoza, Mirna Mendoza and family, Marites Enriquez, Marilu Lumanlan, Leticia Lobo and family, Net De Leon, Yolanda Gonzalez, Lea Rivera, Myla Eneria, Celia Dayaw, Paz Elpedes, Antonia Mirabel, Cora Tolentino, Agnes Villavicencio, Angelita Balilu, Monet Dungca, Ellen Tiglao, Vilma Cabangcala, Mr. and Mrs. Virginia Alvendia and family, Mrs. Corazon David and family, Mrs. Isabel Mendoza and family, Mrs. Rose Azarias Rivera and family, Mrs. Rosario David and family, Mr. and Mrs. Rustico Magat and family, Mr. and Mrs. Romancito Garcia and family, Mr. and Mrs. Paul Suliman and family, Mr. and Mrs. Joan Martinez and family, Marina Torres, Josefina Gatus, Arlene Ronquillo, Bernadette Aguas, Jenny Rose Manalili, Mary Ann Sarmiento, Nita Carbungco, Remedios Garcia, Julieta Capil, Emerciana Aison, Serlita Basilio and family, Merlin Lunsiang and family, Warlito Dizon and family, Reina Asociacion and family, Marivic Katakutan and family, Estelito Baluyot Jr. and family, Arlene San Pedro and family, Romelu M. Portible, Nikki Torres and family, Daisy Castillo and family, Nieves Pili and family, Beth Hediher and family. Idaun taya rin pu ing misa ngeni para king Thanksgiving da ri Roger and Linda Singyan and family, Benji and Ludi Enriquez and family, Jerry and Lawrence Santos and family, Nursing and Juliet Sapanta and family, Joel and Richie Enriquez Paras and family, Nicolas Remedios, Noli Harold Jr. Guarino and family, Benny and Alma Manalese and family, Riza Boyce and family, Dennis and Irene Santos and family, Tani and Rose Giao and family, Josie Giao and family, Orly Rita Ochoa and family, Lizel Dorado, Agnes Sarmiento, Manuela Sarmiento, Gary Dorado, Micaela Mereje, Net De Leon, Pedro Martinez, Milagros Gamboa and family, Alvin and Cleo Reyes and family, para king special intention nang Danze Olazo. Para pu king complete healing nang Annalyn Baltasar. Iyabe tala naman pu ring kaladua da ri Merly Eddie Laarni Francisco. Idaun tala naman pu king Thanksgiving da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Garcia family, Ocampo family, Benedicto family, Ariel and Irene Luat wedding anniversary, at Holy Trinity School Center of Catholic Education family. Para pu king birthday da ri Armida Izolan, William Emmanuel Kalimlim. Para pu king complete healing nang Annalyn Baltazar. Iyabe taya naman pu king panalangin tamu para king death anniversary nang Heriberto Castillo. Para pu king 9 days nang Maria Teresa Calicdan. Pakipangadi tala naman pu ding kaladua da ri Among Fox Lansang, Among Aris de la Cruz, Among Pedro Puno, Among Felipe Manala, Among Pedro Jaime, Among Jose Narciso, Among Emigio Tuaño, Among Teodolfo Tangtengco, Among Rustico Cuevas, Among Leonard Flores, Among Elmer Simbulan, Leonor, Noli Senior, Edwin, Zacarias, Corazon, Rosario, Nicolas, Feliciana, Cristina, Renaldo, Cornelia, Romeo, Lilang, Magdalena, Tomasa, Lazaro, Juanita, Segundina, Javier, Melanie, Antonio, Cristina, Amparo, Vicente, Simona, Albino, Soledad, Constancia, Dominacion, Cecilia, Eduardo, Rosenda, Jenner, Yolanda, Normita, Venera. Ing kekatamu pung mag-mass presider, i Reverend Father Jefferson G. Bacani. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. King mitmung katahimikan at kapakumbaban, sisian tala't paingulutan ding kekatamung kasalanan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya sa banua. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya sa banua. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, malugud king meto ketawan, itugtug mu kekami ing grasya ning kekang Espiritu, tapat karing kekang kautusan, maging talapatutu na ke man sana karing sablang tau king kekang katutuan, at mitmung kapayapan itatag ing pamisan metung karing sablang tau. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru nang propeta Jeremias. Aku, ing Ginu, ing magsalita. Taksil a memalen, magbalik kayu. Aku ing makibandi kekayu. Kuma kung metung kekayu king balang balen, at kuma kung tidua katau king balang tribu. Kaybat ibalik da kayu king bunduk ning Sion. Dinan da kayung pamuntuk a mamintu kanaku, at ila panibalan da kayu, kabe ning kabiasnan at pamanalastas. Potang marakal na kayu king lugal a ita, tuknang na lang babanggit ding tau tungkul king kaban ning kasunduan. E ra na aisip o aganaka man, e ra na kailangan man, ni e na la gawa pang aliwa. Potang datang na ing oras a ita, mayaus yang ing tronu na ning Ginu ing Jerusalem. At mitipun la karin ding sablang bansa, bansang banda ku. E ra na panusigan ing nasa ra ding masias at marawak dang pusu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu. Ing Ginu banten na katamu, anti ing pastul a babante karing keyang kawan. Ing Ginu banten na katamu, anti ing pastul a babante karing keyang kawan. Ikayung bansa, makiramdam kayu kanaku, at ipasyag yu la ring amanu karing mangarayung pulu. Kaku lang kinalat ding taung kakung pinili, dapot kaku lang tipunan at banten anti ing pastul a babante karing keyang kawan. Ing Ginu banten na katamu, anti ing pastul a babante karing keyang kawan. Timawan na la ring memalen ning Israel at iligtas ibat king bansang mayupaya. Datang la at dalit king tula king bunduk Sion, at tumula la karing kakung pagkalub. Ing Ginu banten na katamu, anti ing pastul a babante karing keyang kawan. Terak la kanita ring anak a babai at maging masaya la, at ding lalaki, kainakan at makatua, tumula la. Pasiknangan ku la lub, at ing pamagpaldas da, gawan kung tula at saya ing lungkut da. Ing Ginu banten na katamu, anti ing pastul a babante karing keyang kawan. Talakad. Tanggapan king mitmung kababan a lub ing amanung tatanam na ning Dios karing pusu yu, a makapagligtas kekayu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, Pakiramdaman yu ngeni ing kabaldugan ning talimhaga tungkul king sinalbag bini. Detang makiramdam king amanu tungkul king kayarian na ning Dios, dapot e ra pakiintindian, kalupa ra la ring bining digpa king lele dalan. Panyatang ning marawak, sasagmitan na itang miyasik karing pusu ra. Ing bini a digpa king mabatu, kalupa da la retang makiramdam king amanu at matula rang tatanggapan iti. Dapot e magyamut karing pusu ra, inya e maglambat. Neng daratang ing kaligaligan o ing pamaglupig pauli na ning amanu, agad lang dirim la. Ing bining digpa king dikut a masuksuk, lalarawan na la retang makiramdam king amanu. Dapot meging balisa la tungkul karing bage makainggil keti king yatu, at maging malugud la king pibandian, angga king ala na lang paglugalan karing pusu ra ing amanu, inya e la mikakabunga. Ing bining digpa king gabun a mataba, ila pin detang makiramdam king amanu at makatalastas kaniti. Pasipamunga la, ating tsa dinalan, ating tsa 60, at ating tsa 30. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Ot lupa ku atang malungkut. Masaya ku pung akayabe da kayu anting metung a balayan ning Dios, ban kanita anting metung a familia, abe-abe tamung pagsadian ing daratang nang kapiestan ning kekatamung patulunan, i San Ignacio ning Loyola. Palakpakan taya pu ing patulunan tamu. Masaya kami murin pung muli, ikaming pamilya na pu ning Holy Trinity School, keti king parokya. Iting pamanuli, waga ne ning pamiagduangan ning eskwelahan at ning parokya. We have one mission. Iting parokya, bandi ne ning Santa Iglesia. Ing eskwelahan, bandi ne ning Santa Iglesia. Bandi tayu. Anya, kekayu ngan pu, dakal a salamat king pamananggap yu kekami, dakal a salamat king pamaglugud yu at pamanyuporta king Holy Trinity School. Amen? Amen. God still speaks today. Ibat pu king kamumulan, anggang ngening kasalukuyan a panaun, ing Apung Ginu, magsalita ya at makipagsalita kekatamu. Ing mismung liturhiya, alimbawa mu pu ining Santa Misa, paganakan na iti kekatamu in its first part. Uling kaybat pung mipasyag, ngana ning lektor, ing amanu ning Ginu. At malinong-malino king mumunang pamamasa, ketang mumuna nang dake, ngana pu, "Aku ing Ginu, ing magsalita." It is not the lector, it is not the prophet who had spoken to all of us. Ing Dios yang mengamanu kekatamu. At king metung a turu ning kekatamung patulunan, i San Ignacio ning Loyola, finding God in all things. Pwede tayu pung pakiulit ita? Mumulat na kekatamu, ing Apung Ginu e mya mu akit keni king pisamban, king bale, king pipagobran, king opisina, king ospital, king eskwelahan, akit me at magsalita ya. Ing Apung Ginu, e ya mu magsalita kapamilatan ning pari, karing pengari tamu, karing kapatad tamu, king mismu pung kasiping yu ngeni, ing Apung Ginu, magsalita ya. Karing mialiwang tau, karing mialiwang lugar, karanasan at kapalyarian, ing Dios, mangamanu ya, magsalita ya. Ing maragul pung kutang kanyan kekatamu, yapin ya iti. Daramdaman ye pang magsalita ing Apung Ginu? Can you still hear him speaking? Balamu ali na yata. Daramdaman ye pa pu? Then the invitation of the gospel for all of us today is stop being hearers only. Tuknang kang Pansinan taya ing yatung tutuknangan tamu. Nung pansinan taya ing komunidad tamu, balamu pu, e mayap, balamu, e masanting, balamu, e na safe, balamu, makatakut na king yatu, king komunidad a tutuknangan tamu. Damdaman mu ing mialiwang klasing patayan. Damdaman mu ing mialiwang klasing pamanasakit. Damdaman mu ing mialiwang klasing pamanyira. Ning kai, e no man mialiwa, mipamipamilya la pa. Siguru pu nung ating metung a sangkan, obat makaniting malalyari king yatu at king pamibie-bie tamu, it's because we remain hearers of the Word of God. Like for today, we heard the proclamation of God, of the Word of God, and we stopped there. Anya mekad, nung pakasuman me ing ebanghelyu, a nung nu i Jesus, explain ne kekatamu ing pamanyalbag nang bini ning tatanam, akit mu, mekiramdam no man detang taung areta. Mekiramdam la, pero e da pekiintindian. Mekiramdam la, pero e megamut karela. Mekiramdam la, e miglambat karela. Mekiramdam la, pero e mikalugar king karelang pusu. Larawan ning balang metung kekatamu na makiramdam tamu king amanu ning Dios, pero e lalalam, e mag-amut, inya e mikakabunga. Hi. Hello. Hi. Okay ko pa po? Nung e pu lalalam at e magamut ing amanu ning Apung Ginu kekatamu, king mumunang pamamasa, ing malyari ya pin itang maging taksil tamung memalen, ing lumaut tamu king Apung Ginu. At pakananu ya kanung magumpisa iti? At the last part of the proclamation of the prophet Jeremiah, ngana, uli na ning masias at marawak yung pusu. King pung sulat king Hebreo chapter 4 verse 12, I like the very image used by the author king amanu ning Ginu. Ngana pu kanu, the word of God is sharper than the two-edged sword. Ing amanu ning Dios, migit ya taram king espadang doble taram. At nanung buri nang sabian niti? Ing amanu ning Dios sana ngana, ing agyu nang manyaliksik king kekatamung kapilubluban, king kaibuturan ning kekatamung pangatau, at pabustan tamu, bayuan na ing kekatamung pamisip at ing kekatamung pilubluban. And this is what happened to Saint Ignatius of Loyola. When he was recovering, mika personal conversion. Mibayu ya pamisip, mibayu ya pilubluban. If we were asked today to stop being hearers only, then among nanu pung gawan mi, ban kanitang pasipamunga kami? Tsa dinalan, tsa 60, tsa 30. Don't just be hearers, be also doers of the word of God. Pwede pu kasing makiramdam ka king amanu ning Ginu, pero makamate ka. Pwede kasing makiramdam ka king amanu ning Ginu, pero mangira kang tau. Pwede kasing makiramdam ka king amanu ning Ginu, pero manako ka. Buri nang sabian, you just stop being hearers. And so sana, uling mayagkat tamung paluban ya king mismung pangatau tamu, then we become doers of the word of God. Potang pakibalak mu aliwa mu ing sarili mu, nune pati ring kasiping mung bale, ding kapag-obra mu, ding mismung kayabe mung bale, then you are a doer of the word. Potang pakapilinan mu nung nanu ing lumual king asbuk mu a amanu, buri nang sabian, aliwa itang manamdaman la ring aliwa. Aliwa itang panamdaman dang meusgan la ring aliwa. Aliwa itang panamdaman da ring aliwang mababa ing lawe mu karela. You are not just a hearer, you are also a doer. Kaluguran kung kapatad, ing Dios, magsalita ya anggang ngening kasalukuyan a panaun. Pero pansinan yu rin, dakal a boses a magsalita ngening kasalukuyan a panaun. At metung pang tuturu nang San Ignacio ning Loyola kekatamu, ya pin ing amanuan dang discernment. Buri nang sabian, baka pakiramdaman rening boses a reti. Sana, akit mung malino ing magsalita ing Apung Ginu. At potang dimdam me, don't just be a hearer, be a doer. Palakpakan tayo po nga po. Talakad tamu pu. Kapatad, manalangin tamu king Dios, ban ipagkalub na kekatamu ing maging kalupa ning gabun a mataba, a nung nu mamunga ing keyang amanu. Nga tamung manalangin, Ginu, tingiran mu ing aklis mi. Ulitan taya pu, masikan. Ginu, tingiran mu ing aklis mi. Para king Papa, ding Obispo, ding pari at magpari, mitmung kapibabatan do sanang gambulan ding amanung silbag ning Ginu karing pusu da ring tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mu ing aklis mi. Para karing pamuntuk ning kekatang bansa, ing katungkulan a pigkatiwala ning Ginu karela, gamitan da sana, ban keta mamungang masanting a pupul ning panyulung at kapayapan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mu ing aklis mi. Para kekatang ngang makatipun keti, ita sana parating babie pansin king pangatsu ning Dios, kapilan man e ta migaganaka karing kapagsubukan a kailangan tang arapan, king pamagsane tamu king amanu at alimbawa ning Ginu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mu ing aklis mi. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, Tinubud me ing kekang Anak busal mi, at anting metung kekami, ban arapan ing kapagsubukan at daigan ing marok, ing demonyo. Parati ke sanang makayagum king matagumpe mung Anak, at karake king keyang tagumpe, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian pu ing kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, babalik mu kami king kekang wangis kapamilatan da ring kekang sakramentu at kautusan. Mitmung pakalulu mu ke sanang palakaran karing kekang dalan, ba ming atanggap ing kekang lugud a babie kekami bilang kapanenayan, kapamilatan niting sakripisyung daraun mi keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan ta ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. E mu kailangan ing kapurian a ipayabut mi keka, uling iti e makaragdag king kalam mu. Ing yampang ming kapasalamatan, kalam ya namang ibat keka, king babie ming kapurian keka, ikami mu naman ing makinabang, at ikami mu rin ing susulung king kekang grasya, kapamilatan ning pakamalan mung Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, ngatamu ngan pung masayang kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasat kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne't dinwang ne karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka't pinuri, at dinwang ne iti karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu't para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kekatamung kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pamagamuan king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, ing tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispu mi, ding sablang pari, diakono, at ding pamilyang tinipun mu kaniting banal a kabengian. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sa pu, Ginu, king banal mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing kayang esposo, kambe ring apostol at ding sablang santo, lalung-lalu na i San Ignacio, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ding panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a familia, abe-abe tamung maus at pasaup king Ibpa tamung atsu banua. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me pambilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu parati sang manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Ot kabusitan yu, ne? Mitmung tula, ipakit ta pu ngeni ing mikakadmetung tamu king kapayapan. Peace with you pu. Peace with you. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning meto yatu, mapalad tang mayaus makisulu king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matatang tanggap keka, dapot kasmi ing amanu mu, kumayap na. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ngening tinggap mi ya ing sakramento ning pamisan metung, akalat mi naman sana ing kapayapan at lugud karing sabla ming kapatad. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Hello, hello. Lukluk ta pa pu, mayap a evening. Atsu ta na pu king kekatamung kapilan kasi? Katlung aldo na ning kekatamung nobenaryo at maswelu tamu pu kaniting katlung benging pamagsadya king kafiesta nang Apung Nasyu, kayabe ta la pu reng anak, makayanak pu yan, ne pu. Anya pin maswelu tamu, abe ta la pu ing mabilug a familia na ning Holy Trinity School, pasalamatan ta pung maragul kareng director, i Ma'am Lorna. Ay, dakal pung salamat deng egana-ganang mestra, talapag-obra, magaral, at mialiwa pa deng pengari, akakit ku la naman deng aliwa. Dakal pung dakal a salamat king pamakisan metung king kafiesta ning patulunan tamu i San Ignacio ning Loyola. At bukas pu deng kekatamung akayabe para king pamagmisa at manimuna king novena, yapin pu reng offerers tamu reng keng Agnus Dei, deng pung Mother Butler Mission Guild, ampo pu reng kaparokya king Manibaug, Pasig. Ya, bukas pu mikit-ikit tang pasibayu para king kapat nang aldo ning nobenaryo, ing manimuna pu ing dati tamung kura paroko, i Among Mario Sol Gabriel. So, sana pu makapagsimba tamu, ba tayang akit pasibayu i Among ampong abuyu taya ining kekatamung nobenaryo. Ing pung migmisa tamu ngeni, yapin pu ing e pu aliwa, uli pung anyang ume neng mayari, kaluguran ke pu ining pari ra kanita keni king Jesus the Lamb of God. Pero mauli, pero keta ka king kai ne mu ligaya. Yan. At masuelu ku pung kanita pakilala ku ne, ne pari, lalu na pu ngening pari ne. At keng pung daratang aldo kanyan, he will be welcomed also into the Vicariate of the Sacred Heart. Uling pung anting superintendent da ring egana-ganang eskwela, ing maging home base na, yapin pu ing Holy Trinity, keni pu king Manibaug. I Among pu, deng maragul makanyan, nung ing paring mataba, double dead ya keni king Manibaug, ay ini pu, siguru yan triple, quadruple dead, uling pung mabilug a Pampanga, dururutan no ngan pu ring egana-ganang eskwelang ma-manage na ning kekatamu pung archdiocese in the name of the Archbishop. Ya pu ing kekatamung ASFES Superintendent, maging kapamilya ta na pu keni king Vicariate na ning Sacred Heart, at siyempre, uli keni ya king parokya tamu, kaparokya ta ne naman. I Among Jefferson Bacani. Among Jeff, dakal pung dakal a dakal a dakal a salamat pu kekayu. Ay, sino la pu? So, ngeni pu, i Among Jeff, mamili ya pung metung para pu midinan kening patron nang Apung Nasyu at mabendisyun ya kang Among mismu ne pu. Keni tamu. Children, ne ken. Pakikua mu ne rin pu ito e. Menabu ya. Ani, ayan, misa, misa. Misa. Ayan. Pero karakal da, Diyos ko. Yan. O, gogo me pa kanu, alukay ube. Ayan. Ini mu metung yang pamipalaganap king debosyun kang Apung Nasyu, nasa ning mabilug a parokya, ing sana balang Katolikung bale, keni king parokya, king altar da i Apung Nasyu. Ing pung mebagut, Maymay Ocampo, ha? Sia De Leon pu. Atsu ya pu? Sia De Leon. Ante pu i Sia De Leon. Ikayu pu? Palakpakan taya pu e. lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ibpa, malugud, panibalan ing sablang talimate, awaran ku ing bendisyun kaniting anak mu at king larawan nang San Ignacio de Loyola. Mananu na sanang king kasaupan nang San Ignacio, king karelang pibale-bale, akit deng ikimut at akit deng presensya ning Dios, mamantabe king balang pinandit ning gera. At mananu na sanang ing banal nang kaburian, yang tukyan da king kapamilatan ning kasaupan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristo. Amen. Picture ta pa pu keni kolibutan. Taga nukar ke pu i Ate Sia? Manibaug pu, Paralaya. Manibaug, Paralaya. Ikayu pu i Ate Sia. O, leng mu na. Palakpakan tayo pu. Ing tutu na pu lagyu Lucia. Nya pin, mesosyal ne bagya, Sia nya. Thank you pu, dakal salamat. Kanta tayo pu ing himno opisyal nang Apung Nasyo. Kambe ra pu ring kapamilya ku king Holy Trinity School, payabut mi pu ing maragul a kapasalamatan king mabilug a parokya ning San Ignacio ning Loyola, king kekatamu pung kura paroko, kang Apung Maymay, kekayu pung Pastoral Council, Finance Council, kekayu pung anggang Fiesta Committee, sinimba, mig-serve at sponsors, at mekiagum king Facebook live streaming. Dakal pung dakal a salamat kekayu. Palakpakan ye pu ing bala. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume na kayu king kapayapan. Salamat king Dios.